Euzubillahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Essalâtu vesselâmu alâ Rasûlina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Selâm aleykum, sayğılı cemaat. Ramazan bayramı cümle cemaatımız içün hayırlı ve mubarek olsun. Bu yıldaki Ramazan ayı iç beklenmegen kibi keçti. Er yıl alıştığımız kibi iftarlarnen, taravih namazlarğa alışqanımız kibi, maalesef, bu yıl olmadı. Amma qartlarımız degeni kibi, er bir yerde hayır tarafı bar. Biz bu Ramazan ayı içinde bütün ay evde oturdıq, balalarımıznen laf ettik, bir-birimizge bir şeyler añlattıq, balalarımızğa dinimizni, adetlerimizni, tilimizni ögrettik. Mında da bir hayır bar. Daa çoq apaylarımızlarnen, aqaylarımızlarnen oturdıq. Çünki normal bir yaşayışta, ne yazıq ki, bir-birimizge iç de vaqtımız olmay. Onıñ içün Allağa şükür, bu yıl böyle keçkenine de pek yahşı oldı, men bellesem. Mına, Ramazan ay keldi, epimizde şu eyecan içimizde bar. İnşalla, şu bayram künlerini biz ana-babamızdan başlap, bütün soy-sopumıznı ziyaret etip bayramlaşırıq. Ondan soñ, elbette, çette qalğan fuqare, fuqarelerni da unutmayıq. Olarğa da qolumız yetkeni qadar qolumız, yardımımıznı bereyik. Bekim de köylerde, qasabalarımızda ana-babasız balaçıqlar bar. Er bir musulmanlarğa lâyıq olğanı kibi, biz de şu balalarğa iç olmasa başlarını sipayıq, qollarına birer konfet, birer şeker bereyik, olar da şu mubarek bayramını duysınlar, bilsinler. Bekim de hasta hanelerde bizim cemaatımızdan birisi bar, olarnı da ziyaret etmege kerek. Ve eñ esası, kene de bunı tübüni çözmege isteyim, qabirlerimizni, kelip keçmişlerimizniñ mezarlıqlarını da ziyaret etmege kerek, o, çünki olar da bizni bekleyler. Olar, şu qarbaba bitalarımıznıñ da ikramları, olarğa barıp da bir fatiha oqusaq, kene de yahşı olur. Aslında, öz adımdan, bütün Büyük Onlar cemaatınıñ adından cümle qırımtatar milletini, Qırım musulmanlarını şu mubarek Ramazan bayramınen hayırlamağa isteyim. Kene de cümle cemaatnen beraber daa nice-nice şu bayramlarğa yetmege bizge nasip olsun. Balalarımıznen şu ana topraqlarında öz ana tilimizde laf etmege, çoq-çoq yıllar yaşamağa da nasip olsun. Sağ oluñız, daa bir kere bayramlarıñız hayırlı olsun.